Hermanos, yakotik ta yalel sk'op Dios li' ta banti radio, sok nix ta banti redes sociales. Ta banti San Mateo 25:14. Yakotik ta yalel te bit'il te spisil te ants winiketik te yak awil te ya xbeenik o te ya jok ta nainel o te ja'at te yakat ta ya'iyel sok te yakat ta yilel ja' ini. Te Diose la ya'bat jun talento o cheb talento o oxeb o jo'eb talento. Ay ants winik te bayel bi ya xju' yu'un spasel te ants winike. Ay ya kil te k'alal ay jalwanej, predicador, xlaj spasel predicar, och ta k'ayoj yan vuelta, cheb talento yich'oj. Ay xa yan te ants winiketike bayel bin ya xju' yu'un spasel, tuunaik me te bin la ya'beyex te Kajwaltike. Ja' abi ta ban San Mateo 25:14 ya yal tey a te banti ay te Kajwaltike k'alal mato xbajt a, la yak' jilel ta stojol te ya'bat, ay mach'a la ya'bey jo'eb talento, ay mach'a la ya'bey cheb talento, y ay mach'a la ya'bey jun talento. Te mach'a la yich' te jo'eb talentoe, bajt ta a'tel sok, jolin yu'un y la sutbe jo'eb xan talento te maestroe. Te yane, te a'bot cheb talento, bajt ta a'tel sok euk y la yich' xan, la spas ganar cheb xan talento. Pero te mach'a jun talento yich'oje, bajt laj la sjok' te lume y te la smuk a te talento te a'bot yu'un te Kajwaltike. Hermanos, te jayeb yakex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Spisiltik jich'ojtik jun talento o cheb talento o jo'eb talento. Te ja'at te yakat ta ya'iyel a ini, puersa me ay awich'oj te talento yu'un te Kajwaltike. Mayuk ni jtuluk ants winik te mayuk talento yich'oje. Spisiltik, spisil ants winik ta jayeb millones ta balumilal y kich'ojtik jun talento, cheb talento o jo'eb talento kich'ojtik. K'alal te jich k'ot ta pasel te k'ax bayel tiempo y tal te yajwal te mach'a yak'oj te talentoe, y la sjok'obey ya'iy bin la pasuk te talento te la kabate. Jul te mach'a la yich' jo'eb talentoe, la yalbe: Kajwal, xchi, jo'eb talento la awa'bon, y li' ayi la jpas ganar jo'eb xan li' ayi. Te Kajwaltike jalbot yu'un: Lek, buen lek a'batat y jun awo'tan. Tuchuj te bin la awich'e, pero muk'ub awu'un, ja' yu'un ochan ta yutsilal te awajwale, xchi sk'oblal. Te mach'a te la a'bot chebe, jul euk te chebe: Kajwal, cheb talento la awa'bon, li' ay xan cheb la jpas ganar. Jich nix jalbot: Buen lek a'batat, ochan ta utsilal yu'un te awajwale. Y jich ay, pero te mach'a te jun nax a'bote: Jna'oj, Kajwal, te k'ax tulan te atalele, te yak awa'iy k'ajoj ta banti ma la awa'iy ts'umbajel, y yak atsob te sit te banti ma ba la awa'iy ts'umbajel. Ja' yu'un xiwon, xchi te mach'a a'bot june, ja' yu'un la jmuk. Bin jalbot stukel: Siervo malo, ma ba jlekil a'batat y ma xtuunat. Teme jich ana'oj, bin yu'un ma ba la awa'bey te mach'a ya xju' yu'un spasele, bin ma awa'bey te bancoe para que ya xjolin a te la kabat te jun talentoe. Ja' ini ja' te pretexto sbiil abi, ja' te ya jlejtik manera te bit'il ma x-a'tejotik. Es que ma xju' ku'un, es que ma xya'bon tiempo, es que ay chamel, ja' yu'un ma xlok'otik. Jayeb anciano, jayeb pastor, jayeb predicador o evangelista. Ma me ja'uk pretexto te ay chamel te ma x-a'tejotike, leja me forma te bin ora, bit'il bin ut'il ya x-a'tejat ta stojol te Kajwaltike, porque nopol me xtalix te Kajwaltik Cristo Jesús y ya me sjojk'obat bin la pas sok te talento te la kabate, xchi me ak'oblal. Teme ma xju' awu'un te yalel te sk'op Diose, ya xju' ka pas apoyar te mach'a ya yal sk'op Dios, ma jich bit'il ay ta radio, ta banti televisión, banti xju' ka tikon bael te ofrenda, banti ya ka koltay te mach'a yak ta yalel sk'op Diose, yu'un jich me ya xpuk te sk'op Diose. Kajwal, ma ba la a'tejon ta yalel sk'op Dios, pero la me jkoltay te jalwanejetike, y jich nix xk'ot ak'oblal, lekil a'batat, ochan ta utsilal, xchi me ak'oblal euk teme jich a'tejat ta stojol te Kajwaltike. Te Moisés, Ta banti Éxodo, la jkiltik te banti Éxodo, ya xju' yak ale te a ta banti Éxodo, ta yakotik yilel te naxe. Te Moisés, k'alal te tikunot ta a'tel yu'un te Kajwaltike, a'bot jun comisión yu'un. Bayel bi och yal te Moisés. Pero te Moisés yu'un ay swokol a te Moisés te k'alal jich albote. Ta skaj te Moisés te bit'il ma xlok' k'op ta banti ye te Moisés. Ta banti Éxodo 4:10 ya yal te a. Entonces dijo Moisés a Jehová: Ay, Señor, nunca he sido hombre de fácil palabra. Ma xlok' k'op ta ke, xchi te Moisés. Ja' yu'un mero wokol ya xlok' te ke, te xkiklajan ya xlok' te k'op ta jke, xchi te Moisés. Ay, ma ba ya xju' ku'un te a'tele, xchi te Moisés ta stojol te Kajwaltike. Y jich nix a, hermanos. Te Moisese ma xlok' k'op ta ye. Pero jalbot yu'un Dios, banti Éxodo 4:11, y Jehová le respondió: ¿Mach'a la ya'be ye te winike? ¿Mach'a la spas te uma sok te mach'a ma xya'iy k'ope? Te mach'a yil k'inal sok te mach'a ma xyil k'inale, ¿ma ba jo'okon la jpas? Ja'nilaj la spas Dios te mach'a ma xya'iy k'op, te mach'a ma xyil k'inal, te mach'a ma xlok' k'op ta ye. Y teme sk'an ya xtuun yu'un Dios, aunque ay ch'oj me problema ine. Ja' yu'un bajan me, ya me jokinat, ja' me ya me kak' te ya xk'opojate, xchi sk'oblal te Moisés. Para que jich ya jna'tik a, ma me ay pretexto, ma me ya xju' ya kal, es que ma xju' ku'un, ma jna' k'op, es que ma xju' ku'un, yak ale manera bit'il ma x-a'tejat ta stojol Dios, y yu'un ba ma ba kawil, yu'un ba ma ba kawa'iy te nopol ya xtalix te Kajwaltike. Ay señail, ayix te chameletik ta tal ta balumilal, ja'ix seña te nopol xtal te Kajwaltike. Ja' yu'un wik'a me ix asitik. Jajchanik me ix ta a'tel. Nopol me xtalix te yajwal te a'tele y te talento awich'oje, ya me sk'ambat cuenta k'alal ya xtal te Kajwaltike, porque jpisiltik me ants winik alaletik, jpisiltik me kich'ojtik me talento ya'beyejotik te Kajwaltike. Ay mach'a yich'oj jo'eb, ay mach'a yich'oj cheb, ay mach'a yich'oj jun, pero ma me xamukik te talento te awich'ojik te ay ya'beyejex te Kajwaltike. Yu'un te Kajwaltike nopol me xtalix te Kajwaltik Cristo Jesús. Te preguntae ja' ini te ya jojk'obeyex a ini. ¿Ya bal amulanik te yalbeyex te Kajwaltik k'alal ya xkechaj ta a'tel ta awo'tane, yalbat: Buen lekil a'batat, la' ochan ta utsilal, te xchi ak'oblale? ¿Ya bal ak'an te wa'iye? ¿Jich bal ya sk'an awo'tan te ya kawa'iy te yalbat Kajwaltik: Kajwal, nich'an, a'bat ku'un, buen jun nax te talento la ka'bate, pero a'tejat sok la' ochan, te xchi ak'oblale? Te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini, a'tejanik me ta stojol te Kajwaltike. Pasaik me a'tel. Hay veces te ma me ja'uk nax te mayuk te culto ta banti templo ini. Hay veces yal te ants winike: Bueno, aunque xol xanil jlapoj, ayon ta jna, ya ka'iy te radio. Ma me jichuk ya sk'an ta jujun domingo, ya me sk'an kalap ak'u', ya me sk'an kalap awex, ya me kajujts'an te afamiliae, ya me x-atinat jich bit'il xbaat ta templo. Porque aunque mayukat ta templo, pero te Kajwaltike te ay a ta banti ayate. Ya xju' kale bayel pretexto bit'il ya ma ba x-a'tejat ta stojol Dios, pero te Kajwaltike nopol me xtalix te Kajwaltike. Ay awa'iy bin jalbot a ini te mach'a te ma ba a'tej ta stojol te a'bot jun talento, pero la smuk te talentoe, jich jalbot: Siervo malo, ja' abi te a'bat ma xtuunat y ma xana' k'inal. Y banti bajt, bajt al siervo inútil, xchi, echadle en las tinieblas. Ja' ini te a'bat ini te ma xtuune, tenak lok'el ta fuera ta yijk'al k'inal, banti te ay a te ok'ele, sok te ya sk'ux ye te mach'a te ay yik'ae, crujir de dientes. Ja' in mensaje ini para que ma me xawal te ma la awa'iy ja' in mensaje ini, hermanos. Te Kajwaltike ya me xtal y ya me sk'ambat, ya me sjojk'obat bin la apas sok te talento te la ka'bat. Dios ya lok' spisil bin ts'ibabil ta sjun, bal ma xlaj sk'oplal bintik jalbil yu'un, k'axel me ya xkol mach'atik ya.